L'épreuve d'étoile de ronce, prologue. Étoile de feu se faufilait dans les herbes hautes, sous les arbres en humant les chauds fumées de gibier. Les rayons du soleil se glissaient entre les branches et projetaient des taches de lumière sur son pelage couleur de flamme. Il se figea un instant, hésitant entre les nombreuses odeurs alléchantes. Puis il reconnut le parfum d'un écureuil qui s'était réfugié quelque part parmi les branches au-dessus de sa tête. « Il y a longtemps que je n'ai pas testé mes talents de grimpeur, songea-t-il, en se souvenant comment il avait appris à ses camarades à chasser dans les arbres. Pelage de lion détestait ça au début. Étoile de feu ronronna en repensant au guerrier doré planté au pied d'un arbre. Rechignant à poser ne serait-ce qu'une patte. Contrairement à Cœur Cendré, qu'il semblait prêt à dormir dans un nid d'oiseau dès le jour où elle a appris à grimper. Étoile de feu bondit dans l'arbre, plongeant ses griffes dans l'écorce rugeuse, et repéra l'écureuil sur l'une des branches extérieures. Il bondit vers lui, conscient de la force de ses hanches, satisfait de voir qu'il n'avait rien perdu de sa souplesse. L'écureuil s'enfuit, sautant toujours plus haut. Alors qu'Étoile de feu s'apprêtait à le suivre, une voix le héla depuis le sol. « Étoile de feu, étoile de feu !» Il s'immobilisa. Les branches frémirent autour de lui, tandis que sa proie disparaissait dans le feuillage dense. Le chat soupira avant de faire demi-tour et de redescendre le long du tronc. Étoile bleue, l'ancienne chef du clan du tonnerre, l'attendait au pied de l'arbre, sa fourrure gris-bleu luisait au soleil. « Désolée de te déranger, Étoile de feu, miaula-t-elle, l'œil étincelant. Je vois que tu es toujours aussi habile. Tu as l'air tellement à l'aise là-haut. Moi, je suis contente de laisser la chasse dans les arbres à d'autres. Allons marcher un peu, ajouta-t-elle en désignant du menton le cœur de la forêt. Étoile de feu lui emboîta le pas, goûtant sa chaleur et du soleil pour sa fourrure. Il y a tout pour être heureux dans le clan des étoiles, songea-t-il. Mais mon ancien camp et mes camarades me manquent toujours. Parfois, j'ai l'impression de les avoir quittés au moment où ils avaient le plus besoin de moi. Le clan du tonnerre a connu une période difficile, n'est-ce pas ? Lui dit Étoile bleue, comme si elle avait perçu les regrets d'Étoile de feu. Les blessés avaient à peine eu le temps de se remettre de la grande bataille, lorsque le mal vert les a frappés. Étoile de feu ravala la boule de chagrin qui lui arrivait aussitôt nouer la gorge. Il inspira un bon coup et soupira profondément. Tant de pertes, tant de chagrins. Mais le mal est aujourd'hui vaincu grâce à Feuille de Lune et Œil de Jet, ajouta-t-il avec optimisme. Les petits de Cœur Blanc et Flocon de Neige sont devenus apprentis, et Étoile de Ronce est un meneur juste et sûr de lui. Le clan du tonnerre survivra. Bien sûr, conviait Étoile bleue. Étoile de Ronce a eu un bon mentor. Vas-tu le voir dans ses rêves ? Je n'en ai pas besoin, je lui fais confiance. La colère lui noua une nouvelle fois le ventre. Je n'aurais pas dû être obligé de quitter mon clan, cracha-t-il. J'aurais pu le servir pour des saisons et des saisons encore. As-tu pu le sauver du mal vert, soigner leur blessure pour qu'elle guérisse plus vite ? Répondit la chatte, la queue posée sur son épaule. Tu as donné 9 bonnes vies au clan du tonnerre. Tes camarades ne pouvaient en attendre plus. Ils se glissèrent sous des frondes de fougères, puis entrèrent dans une clairière bordée de bouleaux argentés. Tous les clans ont souffert au cours de la mauvaise saison, miaula Étoile bleue. Le clan de l'ombre a plus d'anciens que de guerriers, et le clan du vent a perdu la plupart de ses meilleurs chasseurs dans la grande bataille. Regardez nos camarades souffrir vu d'ici, c'est dur pour nous tous. Elle se tut un instant pour écarter une tige de ronce du chemin de son ami. Cependant, il y a toujours de l'espoir, surtout dans le clan des étoiles. Je sais, je n'avais juste jamais compris à quel point je serais loin de mon clan, et j'ai toujours cru que Petite Feuille serait là pour me guider. Il repensa à la jolie chatte écaille, l'ancienne guérisseuse, qui avait renoncé à sa vie parmi le clan des étoiles, en se battant pour ses camarades vivants. Petite Feuille nous manquera à tous, confirma Étoile bleue, mais un jour, Tempête de Sèvres te rejoindra ici. Un jour. Le cœur d'Étoile de feu
se serra de nouveau en pensant à sa compagne. Combien de saisons devrais-je attendre? Étoile de Feu s'était bâti un nid douillet au fond d'un arbre creux. Il lui semblait étrange de ne pas dormir dans un camp avec d'autres chats. Mais si il tendait suffisamment l'oreille, il pouvait distinguer les doux murmures des guerriers du clan des étoiles qui se couchaient non loin de lui, dissimulés dans les fougères. Lorsqu'il ferma les yeux, il espéra qu'il rêverait du clan du tonnerre. Au lieu de quoi, il eut l'impression qu'une patte le secoua aussitôt. Il releva la tête en clignant des yeux. « Réveille-toi, Étoile de Feu !» Un chat se tenait devant lui, un matou gris musculeux, avec des taches blanches sur sa fourrure. « Étoile de Givre !» s'écria Étoile de Feu. « Salutations, Étoile de Feu !» répondit l'ancien meneur du clan du ciel. Après s'être relevé, le requin s'ébroua pour faire tomber les bouts de mousse de sa fourrure. Des lunes et des lunes avaient passé depuis qu'il avait vu Étoile de Givre pour la dernière fois, après que le matou gris, perle et blanc, l'avait conduit très loin le long de la rivière pour rebâtir son clan perdu. Lorsqu'Étoile de Feuille, la nouvelle meneuse du clan de ciel, avait reçu ses 9 vies, Étoile de Feu et Étoile de Givre s'étaient dit adieu sans imaginer de se revoir un jour. « Que fais-tu ici » demanda Étoile de Feu. « Les cieux que tu apprends sont si loin. » « Ils m'ont autorisé à venir te trouver. Nous devons discuter. Suis-moi. » Il descendit vers l'orée de la forêt, le long d'une pente herbeuse. Une mare s'étendait devant eux. Sa surface argentée reflétait le clair de lune. « Je voulais te remercier de nouveau pour avoir compris pourquoi il était si important de reconstituer le clan du ciel, déclara Étoile de Givre en s'arrêtant au bord de l'eau. Parfois, un clan ne peut survivre sans l'aide des autres. Étoile de Feu hocha la tête. Ça, nous l'avons appris récemment, en admettant qu'on ne le savait pas déjà avant, murmura-t-il. Il fut aussitôt emporté dans ses souvenirs de la grande bataille, englouti par l'odeur du sang, les cris des guerriers agonisants. J'ai vu votre terrible guerre, combattit Étoile de Givre, et pour la première fois, je me suis réjoui d'avoir conduit mon clan vers un nouveau territoire, car les miens ont ainsi épargné la vengeance de la forêt sombre. Ce n'est pas une vengeance, c'était un massacre. Étoile de Feu sentit ses poils se hérisser sur son échine. J'ai dû regarder mes camarades mourir. J'ai donné ma dernière vie pour les sauver, et même ça n'a pas suffi. Vous avez remporté la bataille, lui rappela Étoile de Givre. Ton sacrifice n'a pas été vain. Il longea la mare en se frayant un chemin parmi la végétation qui poussait sur la rive. Étoile de Feu avançait à ses côtés, si proche que leur pelage se frôlait. « Tu n'es pas venu jusqu'ici pour me remercier d'avoir aidé Étoile de Feuille, ni pour me parler de la grande bataille. Qu'y a-t-il, Étoile de Givre ? Le clan du ciel a des ennuis ?» Étoile de Givre s'assit au bord de l'eau, le regard perdu vers la rive opposée. Tout à coup, il leva une patte et, du bout d'une griffe, se trancha un coussinet. Un filet de sang en suinta, puis goûta dans l'eau où se déployait en un nuage écarlate. La violence de la réponse d'Étoile de Givre fit grimacer Étoile de Feu. Il fixa le tourbillon écarlate gueulé. « J'apporte un message que tu dois transmettre à Étoile de Ronce, miaula Étoile de Givre sans quitter l'eau des yeux. Une prophétie ? Ma première prophétie, je suis un véritable guerrier du clan Étoile maintenant. Oui, écoute bien, Étoile de Feu. Quand l'eau rejoindra le sang se soulèvera. C'est tout ? Se dit Étoile de Feu. Qu'est-ce que cela veut dire ? Inutile d'en comprendre la signification, répondit le matou gris en plantant ses yeux dans ceux d'Étoile de Feu. Étoile de Ronce le découvrira lui-même. Et quand devrais-je lui apporter ce message ? Il se retenait de demander des précisions au Vimatou. Est-ce que tous les membres du clan des étoiles apportent des prophéties aussi obscures ? Tu le sauras le moment venu. Plus vague, tu meurs. Songea Étoile de Feu, agacé. Malgré tout, il lui dit poliment. Est-ce que cela signifie que mon clan va connaître une nouvelle menace ? La vie des guerriers, des clans est toujours chahutée, miaula Étoile de Givre. C'est notre devoir, et celui de tous les membres du clan des étoiles.
de veiller sur eux, quoi qu'il arrive. Son regard s'adoucit. Je suis désolée, étoile de feu. Je sais que ce n'est pas ce que tu voulais entendre, mais je te promets que ce message finira par être utile à Étoile de Ronce. Tu dois me faire confiance. Je te fais confiance, soupira le requin. Enfin, ce serait vraiment trop de demander que le clan du tonnerre connaisse quelques saisons de paix après avoir autant souffert.